Бзиара шәымаз, иаҳзыӡырҩуаз зегьы, иахьа изыжәдыруа еиԥш, иахьа Гагра актив аиқәшәара ҳаман, Аԥсны жәлар рдепутатцәеи актив ақалақь аҿы инхо ҳауаажәлари. Ҳаиқәшәараҿы иааԥхьан Беиа Тимур Абесалом-иԥа, Барцыц Алхас Валиҟәа-иԥа, Пилиа Бадрик Игор-иԥа, дыҟан Трапезианан Галуст Парнак-иԥа. Аиҿцәажәараҿы иҟан азҵаарақәа еиуеиԥшым, апартаментқәа мап цәыркит ауаажәлар еизаз зегьы, абра иааиз рызынгьы ауаа рацәа ыҟан, Гагра иқәынхо ҳауаажәлар ари апартамент азакон аԥаҳҵар, Аԥсны, ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсҭазаара ҳажәлар ирԥырхагоуп ҳәа убас ақәҵара шьҭырхит. Уи адагьы иҟан еиуеиԥшым азҵаарақәа, ҳақалақь иқәынхо рҿынтә ажәлар ралхыҩцәа рашҟа. Ушьҭа ԥшьышықәса инареиҳаны иахьатәи амчраҿы иҟоу ҳаԥсадгьыл ихагылоу ауаа ԥшьышықәса инареиҳаны Гагра ақалақь аҿы аӡы зыҟамыз уаанӡагьы уажәгьы иҟаӡам. Нас иҵегьы азҵаарақәа цәырыргеит Гагра анхаҩцәа. Аҭагылазаашьа абра ихынхо иҟоу зыргәамԥхо, убригьы аконтроль замам. Агәынамӡарақәа даараӡа ирацәаны ишьҭырхит Гагра иқәынхо анхаҩцәа. Агәынамӡарақәа рацәоуп. Аӡы зрымам ирымам, насгьы иҵегьы азҵаарақәа ыҟоуп, иаҳҳәап, ҳақалақь аҿы иашаҵәҟьаны уи даараӡа ахәшьара ду асҭахьеит сара, абиуџьет 350 миллион зыҟаз миллиардк еиҳахеит, аха ари рызынгьы ҳажәлар абра иқәынхо ирнубаалаӡом. Рылфахәы маҷуп. Агьырахь, аџьармыкьоума, адәқьанқәа рҿоума, абылтәоума, арыхәқәа рыцлара иаҿуп, 200-300% инареиҳаны ахәқәа ихыблак ирыцло. Убри рызынгьы иахьа Гагра ҳдепутатцәа азҵаарас иқәдыргылеит. Рызынгьы иреиҳау агәынамӡара абри азаконопроект апартаментқәа ҳәа изышьҭоу убри ауп. Аҵыхәтәантәи ҳажәлар иахьа Гагра иқәынхо убра еизаз убас еиҿҵакны ирҳәеит, ари аҩыза азакон шәыдшәымкылан ҳәа убас аҳәара шьҭарҵеит ажәлар ралхыҩцәа. Иҭабуп. Дорогие жители города Гагра, и не хочу выделять, обращаюсь, наверное, ко всей Абхазии, потому что как вообще эта идея возникла? И изначально мы услышали, что депутат парламента Дауд Хутаба провёл встречу в городе Пицунда с людьми, где он выразил свою позицию. Мы собрались активом в городе Гагра, вот Тимур Лёсикович, здесь были люди, и возникла такая идея, как всё-таки, наверное, повсюду всё преподносится так, как будто бы вот это вопрос оппозиции, а в действительности это далеко не так. Это не мой личный вопрос, это не личный вопрос кого-то, это общий вопрос наш, всех жителей, всех граждан республики, в первую очередь граждан Республики Абхазия. Поэтому мы проявили инициативу, до кого дозвонились, достучались. Надо отметить, депутаты отозвались. Более того, хочется отметить также, что всё-таки депутаты парламента здесь выражали свою позицию в том числе. Они говорили открыто, что мы родину не продадим. Это тоже очень важно. Они не продадут родину, мы никого предателями не называем. Бадра Пилия, депутат парламента, выступил и в своей речи сказал, что да, возможно, экономически там есть какая-то целесообразность, но даже экономически существуют некоторые вопросы, но в это углубляться не будем. Выразил свою однозначную позицию против закона об апартаментах. Народ стал аплодировать, конечно же, народ его поддержал. Нашу позицию мы уже озвучили по этому поводу. У нас возникает ряд вопросов, и, дорогие граждане, я хочу, чтобы мы все хотим, наверное, чтобы вы задались вопросом, почему это не гостиницы, Почему это не отели? Почему это не пансионаты, не здравницы? Почему это не коттеджи? Почему именно апартаменты? Всё потому, что апартаменты — это, как они его называют, многофункциональный комплекс, который состоит из комнат коммерческих, да, которые сдаются не в аренду, они продаются, они покупаются людьми. Фактически я могу быть собственником нескольких апартаментов, то есть это комнат размещения, да, и проживать там более 150 дней. В любой день выехал, вернулся, там нахожусь. Вся инфраструктура, которая там строится, не будет принадлежать ни вам, ни мне, ни нам. Нас туда никто не запустит заниматься бизнесом. От налоговых платежей мы так сильно не заживём, от тех налоговых, о которых говорят, по той причине, что там озвучиваются налоговые, длительные налоговые каникулы, преференции различного уровня. У нас ещё вопросы. Экологически мы справимся, у нас свалки горят. Наверное, мы не справимся. На этот вопрос ответа очевидного нет. Мы не можем на него ответить. И, по всей видимости, власть тоже не может ответить на эти вопросы. Вопрос с водоснабжением. Вопрос с очистными сооружениями. Сегодня некоторые гостиницы восстановились, уже возникают эти вопросы. Мы уже сегодня не можем с этим справиться. Что нам делать завтра, когда у нас будет до 2030 года, как нам говорят, будет застроена Абхазия апартаментами, уже говорят о восточной части, хотя изначально этот законопроект говорил обо всей Абхазии. И пусть скажут, кто разработал этот законопроект и кто его лоббирует. Пусть у каждого законопроекта, у каждой бумаги, у проекта есть автор. Это должен быть президент, правительство, депутаты парламента, ну, кто-то должен быть. Мы считаем, что любой законопроект, в котором уже есть хоть доля сомнения, не подлежит рассмотрению. Вот это наша однозначная позиция.